fwa-si, nou pou amenn zot vizit enn lot semin dan Phuket, an Thailand mem. Nou apel sa Bang Na Road. Gete, enn koko an Phuket, 50 baht, ki anviron 60 roupi, mari gro koko, mari lour. Just like that, we sell it by plate. The chili paste. Mintnan, nou pou al vizit Bangla Market, ki bien famous an Thailand. Vwasi, nou kapav get bann zimaz. That one 250. 250 baht. Me is selling, green selling very good. Ou donn la konbien? 400. Sa la 400, 400 baht, sa la 350. To met 5, to met 5. Jersey Night, Jersey Night, Jersey Night. International boxer, the world most devastating martial arts. Epitome Boxing Stadium, Simon Yan Road. Vwala, nou espere ki zot inn apresie tou nou bann video de Patong Beach avek Bangla Road. Nou retrouv zot dan prosenn video. Mersi.